الزمان سأمضي، أجلو خبث الأرض، ونفلي هو فرضي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidinal mustafa, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, ayyuhal habaib wal ulama al a'izza al ajilla. Sè bâdhân abdhina molja'aghin para alim ulama, para habaib, ana' poto dârâ dhâghing Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlu baitil Mustafa tuhuri, hum amanul ardi faddakiri, syubbihu bil anjumiz zuhuri, mithla ma qad jaa fis sunani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bhândhâ sadhâjâ para ghuru, para seppo, tokoh agama, tokoh masyarakat setempat. Lo' abdhina sebbhut asma sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat tor rasa ta'zim abdhina dâ' ajunan-ajunan sadhâjâ sè malar moghâ sadhâjâna èpalanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem kabhâghusân, è dâlem kasèhadhân. Amin, Allahumma amin. Ta' loppa jhughân dâ' sagenap jajaran aparatur negara, baik sipil, TNI, atau Polri, wabil khusus dâlem hal ka'dinto Bapak Kepala Dhisa Gending, èngghi? Manding. Manding. Jhâbâ'ân. Oh, Jhâbâ'ân, èngghi. Jhâbâ'ân. Beserta staf-stafèpon otabâ sè mewakili. Ta' loppa jhughân dâ' sagenap para jemaah, para hadirin, para hadirat. Bâdâ sè raddhin, bâdâ sè pèrot. Èngghi, Bu. Oke. Sadhâjâ sè hadir, pa'-bapa', bu-ibu, ka'-kaka', li'-ali', bu-kombuk, man-paman, bi'-bibi', sadhâjâ sè hadir è acara. Ahlan wa sahlan. Ngèrèng karèta. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Èngghi. Sadhâjâ sè hadir è acara peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È malem mangkèn sè malar moghâ kalabân barokah acara ka'dinto, kalabân barokah para ulama, para habaib sè hadir, malar moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orèng-orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Orèng-orèng sè molja dhunnya akhèrat. Orèng-orèng sè tekka hajhât dhunnya akhèrat. Bân malar moghâ along-polong abdhina sareng ajunan è malem mangkèn apol-kompol bersilaturahmi è halaman masjid ka'dinto merupakan alamat petandhâ bahwa kita sadhâjâ kelak juga akan dikumpulkan, èpapolong sareng beliau, sosok yang kita peringati Isra wal Mi'rajnya pada malam hari ini, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, para hadirin, bapa'-bapa', bu-èbhu, è malem mangkèn abdhina sareng ajunan èparèngè pastè hadir dâ' sèttong acara sè saè, dâ' sèttong tempat sè saè, aghi-pangghi, aghi-lèngghi sareng orèng-orèng sè saè. Sè ka'dimma para rabu acara pangajiân otabâ majelis ilmu, majelis dzikir, ka'dinto èlaksana'aghi neng ka'dimma bhâi merupakan acara sè sanget saè, sè sanget molja. Yang saking moljana sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto nyebbhut tempat manapun yang di situ èpabâdâ acara pangajiân ka'dinto bânnè bâgiyân dâri dhunnya, melainkan ka'dinto bâgiyân dâri sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi è dâlem sèttong hadis, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u," ketika sampèyan kabbhi ngalèbâtin taman-taman sowarghâ, kebbunan-kebbunan sowarghâ, farta'u, maka jhâ' loppa untuk mampir, entar, duduk sejenak. Marèksanè para sahabat, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" È ka'dimma ka'dinto taman-taman sowarghâ, Rasulullah? Bukankah abdhina sadhâjâ samangkèn ghi' bâdâ neng dhunnya, ghi' lo' maso' sowarghâ? Ca'na rèng jhâman samangkèn pola bisa share loc. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi, sè ènyama'aghi taman-taman sowarghâ ka'dinto hilaquz dzikri. Majelis-majelis dzikir, majelis-majelis yang di dalamnya kita ka'dinto ajhâr tentang hokom halal dan haram, tentang hokom-hokom aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, Pak, Bapak, Bu, Ibu, ketika acara pengajian ka'dinto èlaksana'aghi neng masjid akadhi è malem mangkèn, èngghi neng halaman masjid, ponapa ka'dinto, Habib? Fatimah Gauzan. Fatimah binti Said Gauzan, èngghi. Masjid Potè. Nah. Ka'dinto ada pahala istimewa dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi è dâlem sèttong hadis èsebbhuttaghi sareng Habib Zain bin Smith è dâlem kètabbhèpon, ghi, Al-Manhajus Sawi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ghada ilal masjidi," pasèra orèng alomampa entar dâ' masjid. "La yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimah." Sobung tojjhuwân laèn dâri orèng ka'dinto entar dâ' masjid kecuali untuk ajhâr kabhâghusân otabâ ngajhâr kabhâghusân, entar hadir pangajiân neng. Maka ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kana lahu ajru hajjatin tammatin hajjatuh." Orèng ka'dinto, Pak, Bu, bisa ollè ghânjhârân ibâdâ sè palèng larang. Napa ibâdâ palèng larang, Bu? Hah? Ibâdâ napa? Bhâjâng. Bâdâ orèng ta' bhâjâng neng masjid majâr karcis, bâdâ, Bu? Tabu'. Bâdâ sampèyan apasa majâr, bâdâ? Tabu'. Ibâdâ palèng larang ka'dinto ibâdâ haji. Oke, majâr polowan juta, adântè' polowan taon. Nah, Madhurâ samangkèn sampèyan adaftar haji taon sanapa samangkèn? 2024. Nah, bilâ mangkat hajina? Mon adaftar samangkèn, insyaallah mangkat hajina 35 taon aghi'. Nah. Lumayan, yu. Nah, kan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kana lahu ajru hajjatin tammatin hajjatu." Orèng sè dâ' masjid, entar hadir pangajiân, ollè ghânjhârân haji sè samporna, sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Oke. Nah, è malem mangkèn ka'dinto para rabu acara peringatan Isra wal Mi'raj. Èngghi, Habib. Lerres Isra wal Mi'raj. Ka'dinto merupakan bagian dari tradisi kita, budaya kita, acara kemasyarakatan. Mon tambâ ca'èpon rèng Madhurâ, lalampa. Ngghi. Lalampa sè ampon èajhârin turun-temurun dari para guru, dari para habaib, dari para kiyaè. Nah, ka'dinto perlu digarisbawahi. Oke, peringatan Isra wal Mi'raj dan peringatan-peringatan yang lain, peringatan Maulid Nabi, peringatan Nuzulul Quran, ka'dinto merupakan acara kemasyarakatan, tradisi, budaya, lalampa. Oke. Bânnè ibadah sè anyar, bhunten. Bânnè bhâi-ngabhâi ibadah sè anyar. Oke. Ka'dinto penting karena orèng jhâman samangkèn ka'dinto suka bertanya-tanya, Bu. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Oke. Ca'na orèng jhâman samangkèn. Wah, Isra, amolod, mana dalilnya? Mana Qur'annya? Mana hadisnya? Coba. Loh, bhunten, ka'dinto tradisi. Padâ bi' acara 17 Agustusan, masa ètanya'aghi mana dalilnya? Dhâbuna para ulama sè nyama tradisi ka'dinto, "If'al ma tasya', ma lam tukhalif asy-syar'a." Silahkan lakukan tradisi apapun selama èssèna ka'dinto tidak bertentangan dengan syariat. Èngghi, itu tradisi. Kadi è malem mangkèn acara Isra wal Mi'raj, èssèna saè napa lo' saè? Songennep, ghi. Saè napa ta' saè? Oh. Ghellâ' acara pertama ponapa? Sampèyan ghi' buru dâpa' kanto acara pertama napa, Bu? Pembukaan dengan apa, Pak? Fatihah, ghi. Sambung Fatihah, nah. Waduh. Waduh, kaman orèng Madhurâ, orèng NU. Acara napa bhâi dibuka dengan pembacaan, acara molod, mantan, sonnatan, ghi. Isra, pagghun pembukaannya dengan pembacaan Al-Fatihah. Sobung pas orèng Sumenep ngabâi acara, koca'na MC, "Marilah kita buka acara Isra wal Mi'raj pada malam hari ini dengan lagu yang akan dibawakan oleh Ayu Ting Ting," molaè. Bâdâ, Bu? Sobung, pagghun acara napa-napa? Fatihah, pembacaan Al-Qur'an, pembacaan tahlil, sholawat, ngajhiyân, ditutup mangkèn kalabân do'a. Ka'dinto mon èkoca' haram, sè kemma sè haram? Hi, dhâbuna Imam Ghazali, bhârâng sèttong per sèttong ka'dinto saè, bhârâng sèttong per sèttong bhârâng saè, ma' bisa ketika èpapolong è dâlem sèttong acara, ma' bisa dhâddhi sessat, ma' bisa dhâddhi bid'ah. Oke. Nah, ka'dinto kaedah tradisi. Kita orèng Madhurâ bânnya' andi' tradisi, tidak semua tradisi ka'dinto saè. Bâdâ conto-conto tradisi sè èssèna lo' patè teppa', bânnya', Pak. Oke. Orèng Madhurâ ghâdhuwân tradisi, nyama tradisina ngerap sapè. Hi. Onèng ngerap sapè sampèyan, Pak? Insyaallah mon Sumenep sobung, mon Bhângkalan bânnya'. Hi. Boleh apa tidak boleh? Emang boleh? Tergantung isinya. Ghellâ', tergantung bagaimana prakteknya. Mon prakteknya, nyo'on sapora. Nyo'on sapora pas bhuring sapè, èbur-labur, ya, Pak. Ngangghuy apa biyasana? Bensin, spiritus, sambel merah, sambel ijo, sambel kacang, ghi. Ujâ. Pas ngala'aghin pako, jâ-rajâ, pako. Pas èju-jujju, Pak. Èngghi, bhender. Bagaimana hukum ju-nyuju bhuring sapè? Tidak boleh. Ngghi. Sampèyan mon nganèka dhâggi' kennèng pasal KDR, nèng KDRT, KDRS, kekerasan dalam rumah Sapè, yâ pèlak. Orèng Madhurâ andi' tradisi apa orèng Madhurâ polè? Carok. Oh, semakin viral carok. Bhângkalan bânnè Sumenep, ghi. Oh, tè-ngatè, ghi. Oh, orèng la kasta orèng, pas ghi èdukung. Oh, wis, Ka', jhâ' asapora, Ka', jago, Ka', engko' aghuru. Wah. Tè-ngatè kan, toman bâdâ sèttong hadis, ghi, segghut èpadâpa' sareng ghuru abdhina Habib Umar. Dhâbuna beliau sèttong hadis, bima'nal kalimah, mon bâdâ orèng èpatè'è neng ujung bârâ' dhunnya, neng bun bârâ'na dhunnya. Kemudian bâdâ orèng di ujung timur dhunnya tao bân ridho dengan pembunuhan tersebut, kana syarikan lahu fil itsmi. Padâ ollè dhusana. Oh. Dhâbuna Nabi Umar nukil hadis jhughân, "Man a'ana ala qatli muslimin walau bi syatri kalimah." Oke. Bâdâ orèng abhânto matè'è orèng laèn, meskipun abhântona hanya dengan separuh kalimat. Dhâbuna beliau ngoca' Arab, "Uqtul." Separo to'uk. Mangkèn neng arè kiamat, ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètolès neng jabinihi, fi jabinihi, napa jabinihi, è kenningnya ètolès, "Ayis min rahmatillah." Orèng ka'dinto putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan, ampon, ghi. Ento tradisi yang harus kita kubur dalam-dalam. Jhâ' atokaran. Oh, semakin para' maso'a pilpres pèlèyan, ghi. Jhâ' atokaran hanya gara-gara 01, 02, 03, 05, ghi. Bhunten, ghi. Ka'dinto pelajaran, dhâddhi ajhâr dâri lambâ' 2019, pon. Mangkèn sama-sama dewasa, pon mèlè sèra bhâi silahkan. Sè penting jhâ' atokar. Dhâbuna Imam Syafi'i, dâ' sèttong santrèna, "Tajma'una masail wa tufarriquna mas'alah." Dhâddhi Imam Syafi'i ka'dinto carètana, bapak, bu, ibu, toman adebat bi' santrèna. Adebat bi' santrèna asmaèpon Yunus ibn Abdul A'la. Saking sengitnya perdebatan ka'dinto, sampè'-sampè' santrèna ka'dinto peggel, bânnè ghuruna sè peggel. Santrèna peggel. Oke, ngambek santrènya, santrinya ngambek, adi' bu-ibu, oke. Karena ngambek, akhirnya ondur pulang, tidak berpamit-pamitan. Nah, ca'èpon santrè ka'dinto acarèta, engko' lem-malem, tengnga malem, kol 12 malem, tiba-tiba bâdâ orèng nok-nok labâng. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tanya'aghin, "Man, sapa sè bâdâ neng adâ'na labâng?" Èjâwâb, "Muhammad ibn Idris." Pacèpon santrèna ka'dinto terbayang neng tang pèkkèran kabbhi orèng sè nyamana Muhammad bin Idris, bânnya' orèng nyamana Muhammad bin Idris. Kecuali Imam Syafi'i, lo' kèra. Ta' kèra, Imam Syafi'i lem-malem entar dâ' tang roma, saya sebagai santrinya, saya sebagai muridnya, apalagi ghellâ' ghi' lagghu engko' korang ajhâr. Ngambul sampè' tanpa pamit-pamitan, tanpa izin molè karena ngambul. Ternyata setelah dibuka pintunya, bhender. Ka'dinto Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Padhâbuna Imam Syafi'i, "Wahai Yunus, engko' rèya lo' kèra nyeddhâ tèdung. Mon di antara kita ghi' bâdâ rasa bâji' sèttong sama laèn. Ghi' nyèmpen rasa peggel sèttong sama laèn, ko' lo' kèra nyeddhâ tèdung." Padhâbuna Imam Syafi'i, "Tajma'una masail wa tufarriquna mas'alah." Ya, selama ini kita ka'dinto bersatu, selama ini kita bersatu karena banyak permasalahan. Ada ribuan permasalahan yang kita sepakati, yang menyatukan kita. Kita punya banyak sekali titik temu. Ghi, sami-sami meyakini bhâjâng ka'dinto wajib, sami-sami meyakini pasah ka'dinto wajib, sami-sami meyakini zakat ka'dinto wajib, padâ Islamma, ghi, padâ Madhurâna, sampèyan padâ Sumenneppa, ghi. Banyak sekali permasalahan-permasalahan yang dapat menyatukan kita. Wa tufarriquna mas'alah. Masa hanya gara-gara sèttong masalah bhâi kita ka'dinto atokaran. Ghi. Masa hanya gara-gara satu masalah saja kita ka'dinto amoso, ghi, majhâu, bercerai-berai. Mangkana ka'dinto, ghi, acara-acara seperti ka'dinto, para rabu, Isra wal Mi'raj, bân acara-acara perkumpulan yang lainnya, ka'dinto merupakan kesempatan ghâbây bâ'-abâ' untuk mempererat silaturahmi, mempererat persatuan, dhâddhi kabulâ sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Èngghi. Nah, acara è ka'dhi' malem mangkèn ka'dinto, para rabu, abdhina èmot dâ' dhâbu dâri sala sèttong ghuru. Bahwasanya aqallu barakatil majalis alla na'siyallaha ta'ala fiha. Majelis pengajian ka'dinto manfaatnya sè palèng sakonè'. Ponapa sè palèng sakonè'? Minimal abdhina sareng ajunan sè hadir èjâgâ, èreksa sareng Ghustè Allah, sehingga ta' ngalakonè bhârâng-bhârâng sè ta' èridhoè sareng Ghustè Allah. Jhâ' mon sakènga, Pa'-bapa'. Coba kita bayangkan. Pa'-bapa', Bu'-ibu', mon jhâ' sakènga è malem mangkèn, lo' hadir pangajiân. Sampèyan, Pa', ra-kèra alako napa, Pa'? Malem Minggu samangkèn, Pa'. 8.30. Alako napa? Palèng molo' tèdung, ngghi. Otabâ kerja bakti, ngghi, Bu, gotong royong bi' ibu lem-malem. Ghâbây ana', ngghi. Otabâ pola ju'-toju' neng adâ'eng romana ko'-roko'an. Mèkkèrè otang. Nah, Bu'-ibu' orèng Jhâbâ la, Jhâbâ'ân apa Jhâbâ, Bu? Jhâbâ'ân apa Madhurâ'ân, man, Bu? Orèng Jhâbâ'ân la, molo' hadir pangajiân, ra-kèra neng roma, negghu' Qur'an, negghu' tasbih, apa negghu' HP? Oh, negghu' HP, pagghun. Iyâ. Apa sè kemaèn, mon sè lakè'an, ngodâ'â amaèn game, odik rè-marè sè amaèn game, apa nyamana sè, Pa'? Mobile Legend, Free Fire, hi. Mon sè lakè'. Sabinè akhèr jogèt amaèn TikTok, hi, jogèt jedak-jeduk, papalè, papalè, palè, palè, pokoknya. Lah, mangkana ka'dinto minimal ka'dinto, Bu. Minimal barokah ya, pengajian yang kita dapatkan bisa kita rasakan secara instan. Bâ'-abâ'ân, alhamdulillah, èjâgâ sareng Ghustè Allah dari hal-hal yang tidak diridhoi Ghustè Allah. Alhamdulillah. Sè palèng bânnya', ponapa sè palèng rajâ keutamaan pangajiân, insyaallah, bâ'-abâ'ân ka'dinto èparèngè cita-cita para wali, ponapa sè palèng èso'on sareng para wali, wafat ala husnil khotimah. Dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Oke. Ka'dinto permintaan para wali sè bân arè èpènta sareng para wali, para bu. Anu, maos rotib Al-Haddad, ngghi, neng akhèr du'a ka'dissa bâdâ pamaosan, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil." Oh, èngghi. Ka'dinto bânnè permintaan receh ka'dinto. Bânnè permintaan enteng. Oke. Ka'dinto bâdâ carèta para bu. Habib Umar toman acarèta lambâ'. Bâdâ orèng ka'dinto, pada waktu itu sala sèttong orèng alèm neng Hadramut. Asmaèpon Syekh Abdullah ibn Sumer. Beliau ka'dinto abah dari Syekh Salim bin Abdullah bin Sumer. Pasèra beliau? Pengarang kitab Sapina, nèka lho. Kitab fikih palèng viral se-Indonesia Raya, Sulam Sapina. Ka'dinto sadhâjâ sè ngarang orèng-orèng Hadramut, sèttong Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, sèttong Syekh Salim bin Abdullah bin Sumer. Termasuk minal abadilah as-sab'ah, pètto' orèng alèm è jhâmanna ka'dinto kabbhi bernama Abdullah. Abdullah bin Husain bin Thohir, Abdullah bin Umar bin Yahya, kemudian Abdullah bin Husain bil Faqih, Abdullah Basaudan. Masalah sèttong ka'dinto Syekh Abdullah bin Sumer, Syekh Abdullah bin Sumer. Ka'dinto orèng alèm, suatu ketika para rabu èolok bi' tatangghâna. Tatangghâna ka'dinto orèng ahli maksiat, bânnya' dhusa. Napa sè èkalako? Rentenir. Kelakuannya apa? Rènten. Apa ca' Madhurâna rentenir, Bu? Mabudhu' pèssè, kocang. Tokang mabudhu' pèssè. Nah, nèka lho riba, pemakan riba, tè-ngatè, ghi. Jhâman samangkèn ka'ènto yang jatuh ke riba bukan hanya orèng sè mabudhu' pèssè. Sampèyan samangkèn lè-mellè bhârâng tè-ngatè. Ghi, banyak transaksi-transaksi orèng ka'ènto jatuh dalam riba, abâ' dhibi' lo' tao, tidak sadar. Conto samangkèn orèng-orèng mellè bhârâng online, ghi. Beli barang online, Shopee, Tokopedia. Mellè bhârâng orèng Jhâbâ'ân, terro HP, tapi tidak punya pèssè. Ghi. Arghâna bârâmpa? 1 juta HP-na. Oh, akhirnya Shopee, karena orèng ka'ènto tidak punya pèssè, Shopee akhirnya mau berbaik hati. Èotangè bi' Shopee. Ghi, wis, lo' pa-apa otang. Nyècèl, majâr nyècèl 1 juta, majâr 10 kalè. Ah, saharusnya mon majâr 10 kalè 1 juta, berarti bân kalè majâr sanapa biyasana? 100. Ghi, seharusnya peraturannya seperti itu. 1 juta majâr 10 kalè, berarti bân bulân majâr. Tapi tidak seperti itu kenyataannya. 1 juta, ya, bi' engko' èbèrri'ana otang, bâ majâr nyècèl HP lo' pa-apa. Majâr 10 kalè cicilan. Bân majâr 100, bhunten. 120 èbu. Bhender. Namanya Shopee Pay Later. Nah. Tao sampèyan, Bu? Shopee Pay Later. Bagaimana hukumnya? Nggak boleh, ka'ènto riba, jelas-jelas riba. Ghi. Oh, tapè ghulâ ridho, Kè, rela ghulâ ikhlas jhâ' ghun 20 èbu. Bânnè masalah ikhlasnya, Bu. Ghi. Ka'ènto sakalè riba tetap riba. Mon sama-sama ikhlas orèng apacaran, suka sama suka, boleh, ghi. Ndak boleh nèka, jhâ', ndak boleh. Ariba, ka'ènto tè-ngatè. Dâ' pa kamma ghellâ' la. Ah, èolok bi' tatangghân, ternyata tatangghân ka'ènto teppa' sakè'. Teppa' sakè' pas mator, "Kè, Syekh, kaulâ ka'ènto sampèyan onèng dhibi' orèng ahli maksiat. Kaulâ ka'ènto terro atobhât. Bâ' ghi' bisa'a tobhât kaulâ ètarèma sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Dhâbuna Syekh, "Bisa. Tidak ada yang menghalangi antara engkau dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Ponapa syarat-syarattèpon, Syekh?" Èsebbhuttaghi syarat mon terro atobhât kodhu an-nadam, kasta, menyesal, bân ajhânjhi è dhâlem atè, al-azam, jhâ' sampè' ngalakonè polè. Bân polè karna maksiat bâ' arèya berhubungan dengan hak-hak manossa. Bunga-bunga yang kau ambil itu, nah, budhu'-budhu' yang kau ambil itu secara zalim, riba-riba, pabâli dâ' orèng sè andi'. Oh, èngghi, èngghi, siap, ka'dinto. Èpabâli. Bunga-bunga riba ka'dinto èpabâli dâ' orèng-orèng sè andi'. Beberapa hari kemudian, èolok polè, panggil polè sè ka'dinto. Panggil polè, ternyata orèng ka'dinto sudah sakarat. Nazâ' mon ca'na orèng Madhurâ, Bu. Sakaratul maut. Ketika mau dituntun sareng Syekh ka'dinto untuk mengucapkan la ilaha illallah, orèng ka'dinto sudah ngoca' dhibi' lèsanna, "La ilaha illallah." Setelah itu, dia meninggal. Oh. Takerjhât Syekh ka'dinto. Ya, orèng ahli maksiat, rentenir, tokang mabudhu' pèssè, ma' bisa wafat dengan keadaan yang sangat indah seperti itu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ka'dinto, Bu, orèng mon akhir kalimatnya la ilaha illallah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah," pasti maso' sowarghâ. Sampè' mon nalkèn orèng sakarat, orèng nazâ', pas ngoca' la ilaha illallah, jhâ' pettaèn polè, Bu. Jhâ' ajhâk petta polè, ka'dinto "Man kana akhiru kalamihi", akhir kalimat nang dhunnya la ilaha illallah, ka'dinto èjhâmin maso' sowarghâ sareng Kanjeng Nabi. Akhir bertanya-tanya, sè ka'dinto kèr-pèkkèran, "Duh, ma' bisa orèng ka'dinto jhuwâ ya wafat ala husnil khotimah, masya Allah, mengucapkan kalimat la ilaha illallah." Akhirnya nyabis dâ' sèttong Habib, wali besar pada waktu itu. Asmaèpon Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Oke. Al-Malaki. Al-Jufri jhughân nèka Al-Bahar kan tadi. Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Maos Hadrah Basaudan nggak bâdâ. Wal Hasan bin Soleh. Nah, kènto Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar Al-Jufri. Curhat sè kènto, "Habib, dinah ghâdhuwân kejadian menakjubkan, Habib." "Apa?" "Saka'dinto abdhina ghâdhuwân tatangghâ, ka'dinto, saka'dinto, saka'dinto." Napa dhâbuna Habib? "Oh, kaulâ lo' heran, ta' heran kaulâ. Mè' saka'dinto. Orèng ka'dinto ollè barokah tampessan rahmat Allah sè toron neng majelis kaulâ." Kadhi ponapa carètana, Habib? Kènto. Orèng kènto suatu ketika kalowar roma, rentenir kènto suatu ketika kalowar roma. Entar ka kemma, nagi otang. Nah. Entar dâ' romana tatangghâna untuk apa? Nagi otang. Tatangghâna ghi' tao jâ' ètagi otangnga, akhirnya tatangghâna kabur. Entar dâ' kamma? Entar dâ' pangajiânna Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Tanya'aghi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Binèna sè mokka', "Oh, kamma lakèna?" "Oh, anu, hadir pangajiân Habib Hasan." Oh, entar kèya kènto rentenir. Entar dâ' masjid, ghi, dâ' masjid Habib Hasan, bânnè entar pangajiân. Nagi otang. Entar nagi otang. Akhirnya orèng sè ètagi otangnga nengso pertama. So' mahoso' ètagi otang, tako' ètagi. Kènto orèng neng lowar, adântè' neng lowar sènga', cong, èdântè' sampè' marè pangajiân mèngko èdântè'. Akhir adântè' neng lowar masjid, dhâbuna Habib Hasan, orèng jiyâ ollè, orèng ka'dinto èngghi ollè tampessan rahmat Allah. Tepang ka'dinto rahmat Allah sè toron neng majelis kaulâ tepang dherres. Sedang deras-derasnya. Nah, orèng ka'dinto toju' neng lowar masjid ollè satu tetes dâri tampessan rahmat sè toron neng majelis kaulâ. Ka'dinto sè ngabâi orèng ka'dinto wafat ala husnil khotimah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Èngghi. Nah, peristiwa Isra wal Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto para rabu merupakan satu peristiwa agung. Ghi banyak pelajaran yang bisa kita petik dari peristiwa Isra wal Mi'raj. Ghi ka'dinto peristiwa agung yang didapatkan Kanjeng Nabi, karena ka'dinto mon Nabi ètanya'aghi malam yang paling utama, mon ghâbây Kanjeng Nabi sobung malam sè lebbi utama daripada peristiwa ghi Isra wal Mi'raj. Karena ka'dinto malem Kanjeng Nabi ngoladhin langsung bân apangghi langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Akan tetapi beliau mendapatkan nikmat ka'dinto para rabu, para hadirin, setelah melewati berbagai cobaan, melewati taon sè sampè' ènyamaghi sebagai Amul Huzni, taon kesedihan ghâbây Kanjeng Nabi. Pada tahun itu beliau, Kanjeng Nabi, pertama kehilangan istri tercinta beliau, Siti Khadijah. Tidak lama kemudian beliau kehilangan paman tercinta beliau, Sayyidina Abu Thalib. Nah, ka'dinto para rabu memberikan pelajaran ka bâ'-abâ'ân bahwa ponapa ghi bhâreng-bhâreng molja ka'dinto, bhâreng-bhâreng saè, nikmat-nikmat rajâ biyasana dâteng salastarèna cobâ. Ghi. Kenampèyan mon kennèng cobâ, ghi, menghadapi ujian apapun, sebesar apapun, seberat apapun, sampèyan wajib husnuzon. Ghi, tetap wajib bhâghus sangka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Imam Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Innan nawaiba kas-sahaibi tanjali fi sur'atin wa wujuduha yudhi khabar." Innan nawaiba, sesungguhnya ujian-ujian ka'dinto, kas-sahaibi, akadhi ondem, seperti, apa ca' Madhurâna, ca' Indonesiana ondem, seperti ondam, ghi. Mendung, nah, awan, seperti mendung. Innan nawaiba kas-sahaibi. Ujian-ujian ka'dinto seperti mendung. Ghi, tanjali fi sur'atin, segelap apapun mendung, pasti akan berlalu. Oke, pasti akan berlalu. Mangkana ka'dinto, para rabu, sampèyan mon teppa'na sompek, ka'dinto dhâbuna sala sèttong ulama tasawuf, mon teppa'na sompek, teppa'na galau, nga'-enga' sèttong kalimat ka'dinto. Bâdâ sèttong rajâ, rajâ kèng sompekan orèng, ruwet odi'. Mènta nasèhat dâ' sèttong ulama tasawuf, "Wahai Syekh, ulama, Kè, kaulâ mènta nasèhat. Parèngè kaulâ nasèhat yang singkat dan padat. Sè manabi kaulâ enga' dâ' nasèhat ka'dinto, kaulâ lo' bhâkal sossa polè." Akhèrra sareng ulama ka'dinto, "Wahai rajâ, ka'dinto èparèngè sèttong kalimat. Mon sampèyan teppa'na sossa, enga' sèttong kalimat ka'dinto. Enga' kata-kata ka'dinto." Akhèr sareng rajâ kata-kata ka'dinto ètolès neng sellong. Nah, ètolès neng sellong. Ponapa kata-katanya? Bâ'na bahasa Arabnya, "Hadza sayamur." Nah, ca' Indonesiana, "Ini akan berlalu." Oke, ini akan berlalu. Ampon, sompek apapun rajâ ka'dinto ketika sompek, ruwet, nèggu sello', ini akan berlalu. Yuk, lo' osa kèr-pèkkèr terlalu dalam. Ya, kayak tanjali fi sur'atin wa wujuduha yudhi khobar. Sepekat apapun mendung, ondem ka'dinto membawa kabar gembira bahwa hujan yang sedang kita nanti akan segera diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza tatulu iqamatun min haditsin kanat mubasysyiratan bitulil muntazar. Oke. Coba ka'dinto, manabi jân berrâ', manabi jân lanjhâng ujian ka'dinto, ka'dinto adalah kabar gembira bahwa nikmat yang sedang kita tunggu juga akan lebih besar daripada itu. Oke. Yang orèng Madhurâ lo' osa èajhârin, Pak, tentang asokkor ka'dinto, Pak. Orèng Madhurâ jhâman lambâ' ka'dinto malarat, bâdâ orèng stres jhâman lambâ', ghi, Bu? Semakin cè' bânnya'. Orèng Madhurâ dâri bahasa bhâi onèng bagaimana caranya menyikapi kehidupan. Bâdâ bahasa Arab ka'dinto qada dan qadar. Bahasa Indonesianya takdir. Bahasa Madhurâna, napa takdir nèka? Napa, ayo, bahasa Madhurâna takdir? Bâdâ duwâ' mon ca'na orèng Madhurâ. Bahasa Madhurâna takdir, kan. Sè partama mon ca'na orèng Madhurâ, pastè. Èngghi? Ampon pastè. Maksudnya, napa ghi' pastè? Bhârâng sè ampon èpastè tidak akan berubah. Maksudnya, napa? Jhâ' pèkkèr. Ampon pastè. Tidak bisa diutak-atik. Ampon ghâgghâr. Nah. Nomor dua, ca'èpon orèng Madhurâ, takdir ka'dinto ponapa? Paparèng. Ghi. Paparèng, èngghi mon ca'na orèng Madhurâ, mon orèng Bhângkalan, mon ca'na orèng Sumenep. Ghi. Kaulâ toman èonjhâng, Bu, dâ' Malaysia, Bu. Memang sè pon èonjhâng neng Malaysia, sè ngonjhâng ghi' orèng Madhurâ padâ tatangghâ roma. Di sini Madura, di sana Madura, di mana-mana Madura, naman-kaman ghi. Èonjhâng, Pak. Alapor tuan rumah, "Oh, jhâ' kobâtèr sampèyan, Kè. Ka'dinto acara pon siap, pon. Ghi, siap, pon. Lapangan, luas, kapasitas 1000 orèng. Orèng Madhurâ neng Malaysia siap hadir kabbhi, insyaallah. Berkat pon èsiapaghin, 400 bighi'. Berkat. Bu-ibu sibuk pon H-7, bu-ibu dâpor, Polda, ghi, onèng Polda sampèyan. Polisi dâpor, ghi. Sibuk polisi dâpor nèka, Bu, H-7. Nah, tapi ketika hari H, bayangkan, hari H, onèng hari H. Hari jadi. Mè' hari H, bânnè hari J. Hari H, hari, nah, pèkkèr dhibi'. Ketika hari H, Pak, acara yang sudah dipersiapkan 1000%, semaksimal mungkin ka'dinto, acara kan malem marèna Isya. Mulai maghrib sampè' tengnga malem, ojhân ta' bu-ambu, Pak. Terop lo' masang. Akhèrra sè èonjhâng bârâmpa ghellâ'? 400. Karna ojhân sè dâteng 40 bighi'. Adâ' tuan rumah. Apa mon dhâddhi tuan rumah, ra-kèra sampèyan dhâddhi panitia, Pak? Bhunga napa nangès sampèyan ra-kèra? Jhârèng Madhurâ kèto sè menghibur diri, ngoca' dâ' kaulâ, "Ghi' lo' ponapa, Kè? Ta' ponapa." Sadhâjâ ka'dinto paparèng. Ya, cè'pon rèng Madhurâ. Sadhâjâ ka'dinto ka'dinto paparèng. Pemberian Ghustè Allah, kan, bânnè pemberian bupati, bânnè pemberian presiden. Paparèng Ghustè Allah. Ampon, paparèng Ghustè Allah kan sè palèng bhâghus, sè palèng samporna. Mon dhâbuna Imam Ghazali, "Laisa fil imkan abda'u mimma kan." Dalam kehidupan ini, di dunia ini, tidak ada kemungkinan yang lebih indah dari ponapa sè ampon èpastè sareng Ghustè Allah. Ampon. Jhâ' sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' andi' panyakèt kèng-sakèngan. "La taqul lau kana kadza wa lau kana kadza." Bhârâng ghâgghâr sampèyan ghi' akèng-sakèngan, entar dâ' pasar nyambi dompet. Èlang dompetta. Bârâmpa essèna? 10.000. Èpèkkèr 10 arè. "Adhu, yân, jhâ' sakèng ghellâ' engko' neng roma, yâ. Jhâ' sakèng engko' ghellâ' lo' dâ' pasar. Jhâ' sakèng, jhâ' sakèng." La nèka panyakèt. Dâpa' kamma ghellâ'. La, ridho, Bu, kènto. Peristiwa indah yang dialami Kanjeng Nabi, yang diawali dari ponapa ujian-ujian berat yang dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, kemudian para rabu sè palèng penting jhughân è dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ka'dinto adalah bhâjâng. Karna kaulâ lambâ' serrèng abingkèng Aba almarhum ghi acaramah dâ' man-kamman. Toman èpanglo sareng beliau. Mon-amon Isra jâ. Bahas bhâjâng, jhâ' sampè' ta' bahas bhâjâng. Karna ponapa? Ka'dinto merupakan lè-ollè terindah sè èghibâ Kanjeng Nabi, bhâjâng. Bhâjâng ka'dinto para rabu bhâsa Arabnya sholat. Dhâbuna Habib Alwi bin Syihab, "Ma summiyatis sholatu sholatan," tidaklah bhâjâng dinamakan sholat, "illa li annaha silatun bainal abdi wa rabbihi." Bhâjâng ka'dinto sambungan yang menyambungkan antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sampèyan terro odi'â nyaman, rejekkè lancar, keluarga sakinah, mawaddah warahmah, ta' sompek, ta' stres. Oke. Langkah pertama ponapa? Pateppa' sambungan antara sampèyan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Dan sambungan sampèyan dengan Ghustè Allah ka'dinto akan tetap baik-baik saja manabi sholatnya sampèyan baik-baik saja. Nah, dhâbuna para ulama, bhâjâng ka'dinto ra'sul a'mal. Pokok, cetak dari segala urusan. Cetak dari segala urusan. Karena ka'dinto para rabu orèng ka'dinto, oke, orèng ka'dinto lo' bisa odi' tanpa cetak. Ka'dinto molja. Mangkana manabi orèng kalèbun, kalèbun ka'dinto mennang bhâsa Indonesia ponapa? Bapak kepala desa. Oke. Adâ', ghi, bapak tongkèng desa, adâ'. Kepala desa. Ra'sul a'mal. In shaluhat shaluha sa'iru amalih, wa in fasadat fasada sa'iru amalih. Manabi bhâjâng ka'dinto teppa', segala urusan jhughân bhâkal teppa'. Manabi bhâjâng rosak, segala urusan jhughân bhâkal rosak. Kan bhâjâng ka'dinto para rabu bukan hanya diyakini kewajibannya, èlmo bhâjâng sampèyan kodhu onèng para rabu. Sampèyan bukan hanya wajib meyakini bahwasanya sholat itu wajib, tapè ghulâ serrèng madâpa' torè ngajhi. Ilmu-ilmu yang berkaitan dengan bhâjâng ka'dinto hukumnya juga wajib dipelajari. Kenapa yang torè, Bu, Pak, nganto bânnya' para habib, para kiai. Pèntaèn sèttong habib, torè napa? Nganto bâdâ Habib Ahmad, lulusan Yaman, pèntaèn, Bu. Torè napa marèna bân minggu, terro ngajhi, ya. Ngajhi napa, Bu? Ghi ngajhi bab-bab hokom-hokom sè berkaitan bi' orèng binè', lho, saka'dinto. Kaulâ serrèng madâpa' bânnya' orèng-orèng jhâman samangkèn, Bu, Pak. Ka'dinto melakukan hal-hal yang bagi mereka ka'dinto ngetren, viral. Ta' ètanya'aghin kaadâ' hokomma boleh atau tidak boleh. Halal atau tidak. Kaulâ nyonto'aghin ngghi, kènto yang berkaitan dengan sholat. Rè'-binè' jhâman samangkèn bânnya' memakai pewarna kuku. Apa nama pewarna kuku nyamana, Bu? Softex, ghi. Kotek. Kotek ènto tanya'aghin dâ' kèyaè, dâ' Habib, boleh atau tidak, jhâ' kor-sokor masang. Ghi. Ollè kan to, kè jhâreng bâdâ kènto neng bâddhâna jelas halal. Halal kènto banyak artinya. Halal bukan berarti boleh dimakan. Bâdâ orèng kènto makan kotek. Coba. Halal kènto maksudèpon ponapa? Mungkin bahannya tidak najis. Pertanyaannya, tembus atau tidak tembus kènto, karena bâdâ termasuk syaratnya wudhu kènto, jhâ' sampè' di dalam anggota wudhu kita bâdâ bhârâng sè bisa menghalangi masong aèng. Sampèyan mon ngangghuy kotek nèka aèng tembus napa ta' tembus? Oh, tembus, kè. Menyerap air kènto, cèpon sèra. Cèpon sè ajhuwâl, kan èngghi cèpon sè ajhuwâl. Malè dagangannya laku. Banyak yang melakukan eksperimen, Bu. Mellè kotek sè palèng larang. Diteteskan kotek di atas tisu, kemudian dia teteskan air di atas kotek. Ternyata tidak tembus. Mon nganèka berarti wudhu tidak sah. Mandi junub tidak, berarti bhâjâng otomatis juga tidak. Nèka bânnya' samangkèn orèng neng TikTok afatwa, "Boleh, ini halal. Ini tembus air," wah, tè-ngatè. Bâdâ polè bu-ibu samangkèn ngangghuy apa, yo? Bulu mata tanaman. Onèng bulu mata tanaman apa? Bulu mata tanaman nèka, ghi, hokom, bukan hukumnya yang kita bahas, hukum nèka masuk waslu sya'ar, nyambung obu'. Nyambung obu', mon ghâbây paraban, tidak boleh. Karena lo' andi' gharadun fit tazyin, lo' andi' tojjhuwân ahiyas, sampèyan apaès ahiyas ghâbây sèra, ghi' paraban. Lakè, ta' andi'. Ta' paju. Hi. Pacar, tidak boleh. Nah. Mon ghâbây bu-ibu, nah, nèka bâdâ sè ngolèyaghin. Mon ghâbây bu-ibu dengan syarat ollè èdin dâri sè lakè'. Pola sè lakè' pas ngoca' dâ' sampèyan, "Bu, Lè', ko' lebbi lebur, mon kaliyan lebbi raddhinan, mon bulu matana lanjhâng." Kadi' sapè limosin. Wae polanjhâng ya, Mbak. Lah, bukan itu masalahnya. Masalahnya, Bu, prakteknya. Kan bulu mata tanaman itu sè bukan yang bongkar pasang, Ki, yang permanen. Onèng apa yang permanen? Kèsa kan bulu mata palsu. Bulu mata napa, Ki? Sè bulu napa? Ya, bâdâ sè bulu mosèng, bâdâ sè bulu jhârân, Ki. Pas èrampè', ètèmpèlè'aghin, ghi, dâ' bulu mata asli. Ngangghuy napa? Ngangghuy lem. Lem napa, Bu? Alteco. Tempelè'aghin. Nah, akhirnya mirip persis dengan bulu mata asli, tidak bisa dibedakan. Permasalahannya, bulu mata nèka anggota wudu. Wajib kennèng aèng. Mon ètempelè'aghin bi' lem, bi' bulu mata palsu, kan itu jelas. Bulu mata palsu menghalangi masuknya aèng dâ' bulu mata asli. Mon nganèka, wudunya tidak sah. Bhâjâng juga tidak. Oke. Makanya termasuk apa? Banyak sekali permasalahan-permasalahan yang mungkin bagi kita sederhana, bagi kita sepele karena kento viral, ngetren, tapi kento berkaitan dengan ibadah sholat kita. Tanya'aghin hokomma, Ki. Mungkin banyak hukum-hukum orèng-orèng lo' tao hokom, orèng èkor sè kalako. Ki. Ghellâ' Shopee Pay Later bâdâ pasang bulu mata, kutek, apa polè samangkèn, Bu? Ngèto. Hal-hal sè lo' bisa, ghi, lo' bisa sampèyan ketahui kecuali ketika sampèyan andi' èlmo, ngajhi, atanya dâ' para ulama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ka'dinto para rabu iki, kèrèng sè bisa padâpa'. Selebihnya kento tentang Isra wal Mi'raj akan diterangkan insyaallah sareng beliau Kiai Haji Khalil Yasin. Oke, terakhir, torè dari acara Isra wal Mi'raj ka'dinto kita aniat torè ngamallaghi sèttong sunnah Nabi sebagai oleh-oleh dari acara Isra wal Mi'raj. Bâdâ sèttong sunnah Nabi, para rabu, ka'dinto sunnah Nabi yang kebetulan To Segghut èngghi ponapa èserrat sareng Syekhona Kholil Bangkalan. Pernah beliau serat, beliau tulis untuk salah satu istri beliau. Daerah Tebiru, asmaèpon Yasmuna. Oke, bâdâ kapal ka'dinto, teman-teman dâpa' ampèyan, kapal Syekhona Kholil ka'dinto ghâdhuwân Nyi Asmuna. Amalan ka'dinto, insyaallah, Pak-bapak semangat ngamallaghi. Bu-ibu jhughân. Karena napa? Ka'dinto amalan untuk melancar rejekkè. Nah. Terro napa terro, Pak? Semangat, nih. Kadhâng mon nang Facebook, kaulâ nang Instagram, ngepost amalan-amalan untuk membersihkan hati. Oh. Amalan untuk mendekatkan dâ' Ghustè Allah. Ta' patè rammè, Pak, ta' paju, Pak. Sè nge-like 50, sè akomen 20 palèng. Tapè mon urusan amalan untuk melancarkan rezeki, oh, amalan untuk mendatangkan jodoh. Bânnya' sè akomen. Qabiltu kabbhi, qabiltu, qabiltu aja. Ah, ka'dinto amalan, Pak, sebelum maso' roma. Dhâbuna Syekhona Kholil ka'dinto sebelum maso' roma amallaghi amalan ka'dinto. Ghâmpang, amalannya simpel, sederhana. Sampèyan maos pertama, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Hafal ghi? "Assalamu alaina." Nah, bhâjâng pagghun hafal sampèyan. Sè nomor dua, Al-Ikhlas, Qulhu. Surat, sanapa kalè? Sè nya'-bânnya' 1000 kalè saos. Hah? Oh, terro lancar rejekkè, enjâ'? Ati gak maso', sakalè bhâi, Pak, sakalè bhâi. Ènto duwâ maso' roma. Napa ghellâ'? Pertama, "Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Setelah itu, silahkan masuk. Keluar roma, maso' polè, baca polè. Keluar roma, maso' polè, baca polè. Ènto dhâbuna beliau, kacator è dâlem hadis, pasèra sè ngamallaghi amal ka'dinto, amalan ka'dinto setiap maso' roma, maka romana bhâkal possa' kalabân kabhâghusân, bân rejekkèna bhâkal bânnya' sampè' ali-ghili dâ' roma tatangghâna. Amin, Allahumma. Thank you. Nah, lakar bâdâ è dâlem sèttong hadis, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, nafatil faqra an baitihi wa an jiranihi." Nah, ka'dinto sunnah Nabi, amalan sè èserrat jhughân sareng Syekhona Kholil, ghi ngèrèng amallaghi sebagai oleh-oleh dari acara Isra wal Mi'raj è malem mangkèn, ghi. Ajastukum qabiltu. Oke. Sekian para rabu, kurang lebih nyo'on sapora langkong-langkong dâ' para habaib, dâ' para kiai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.